Abanto mbare omokutano oyo batabwati ekadi y'ekura, barachakire gokampeini. Onde naro agokampeini? Okay, achakire gokampeini. Naende buna agokampeini, mbora abe agokampeini, ogoserwa gokorete ki? Eh, nachakire gokampeini. Ekero abagambi bagoteba ng'a tobwate chikura ase obonge, ng'a ekero torabwate twensi erinde tororekane abange igo tokoegwa ensemo yaito buya, mang'ana aya mbararusie emetu, amang'ana aya iga are omobaro 26 verse 54 gotirimboka. Musa agotebigwa ng'a baekoreng'ana buna bang'ana. Igo abanto baria tokirete totabwati chikadi, naende igo nekanisa ore ng'a igoro ogochi, aye igoro okorwa. Togochi igoro. Naende gose igo onde ogoro ogochi. Ekadi nere eragere ochore omogambi, ng'a ochorere omogambi, abande mbari tayari gochi goaka chikura. Naende igo nomoshiriki are bw'ekanisa, akona goteba ng'a naelekea mbinguni, aye tari igoro ogochia, ng'oria ogosoma emereng'anio kumi na nane mstari wa kumi na nane, na oyonde igoro emereng'anio kumi na sita mstari wa salatini na tatu. Oria okoigora. Ase abanto baria batari tayari gochia goaka chikura naende bare ime y'edini. Eki nigo egoteba, Ee. Obomera nabwo bogokora okoamererania, Ee. na goatanana nabanene abwo bakoamererania. Ee, inche nchore oyo otagete, na aye ochore oyo otagete, erinde goetera ase ekura eye, Nyasae achore omogambi. Haleluya! Naende soma 16:33, Obomera nigo bokorutwa ase esaro, Nyasae ochore oyo bokogwera. Esaro ne ballot box. Obomera nigo bokorutwa ase esaro ime, korende Omonene nere ogochora oyo bokogwera. Ee, inche naye torute, erinde Nyasae achore omogambi. Abagambi baria bakorigia chikura, aba bono nakarareiri, nabarareiri mbache babaakere. Naende igwa, naende igwa, Karagotosera, takobeka ng'a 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 ranchi kwa fulani, kura kwa fulani. Naende bono bono ime y'edini. Bibilia egoteba ng'a mbuya torie eira, onye tori gochia gokora ki? Bono nabo tore edini, tonga ebisibo kegogi. Iga akabera ebisibo bwanchete gotwomania abamura aba kegogi. Esani yane kobuga iga. Ecclesiastes, Korende isano ebibungo bine, egoteba ng'a toria eira onye tori gochia konyeikerania. Toria eira. Iga egoteba iga, Ee. Ekero kwarire eira ase Nyasae, Ee bono. tobaisa gotebana koyeikerania, Igo. ekiagera ere tari kogokigwa nabanto abariri. Igo kwabeire omoriri, ekiagera gwateba ng'a inche ekura yane nayekoa, aye ense ere igo orore nayekoa, egochia goika riko omanyete ng'a ee, tindi gotuguta kura nyeroche, aye. Ikerania eira kwariete. Igo abanto baria bagokora chikampeini, bagokampeineria abagambi, otebe iga nabanyora riaria nimbarangerie ekuruseti imoche oo, baria bagokampeineria aba bakorigia chikura, Nabo omanyete pi ng'a oyo ogokambeine tagokora kende naire chikura, lakini kwamochecha, kwamo yaani gwatoeresa, kwaeresa buna omonto okoriera ensu. Bono twabeka ekura oye asire roho, aye kwaragererigwe, ng'ai amang'ana ayio are? Mika isato ebibungo bitano. Onde akoegwa egento kabekire monwe, erinde erio osoa kong'aina abanto. Oyo otamoeti Bibilia egoteba ng'a oyo otamoeti osoa komoigwera bobe. Egoteba, Agatotooria Mika Mika. isato ebingo bitano. Nabo egoteba buna naeresa igo. Egoteba iga. Eh, eh. Egoteba ng'a Aya naro Omonene agoteba igoro y'ababani abwo bakoraa abanto baane gochia ase obosiru, Ee bono. abwo bagoteba ng'a omorembe noreo. Aa, mbono totaete gochora omogambi, mwarora riria oo twabuete, raundi eye totaete koba macho. Ekero baeirwe egento bariire, Ee bono. korende bakora esegi ase abo batabaeti Ee egento bono bakobeka batabaeti. monwa. Igo. Aye obekire monwe, omwanya goteba Nyarebe ere tiga ochake esegi, Nyarebe mosa, Nyarebe takogenda bunge, tagokwana kende oo. Aye ere bono ng'o ogoteba ngochia are gokwana? Abakorigia chikura bono chikambeini inde. Abakorigia chikura, manya ng'a Omonene nere okoreta obogambi. Kerabe toireti, Aya tware egesongo gegoteba no matter what happens, life is still beautiful. Psalm 75 verse 6 and 7. Rora amang'ana ayio are. Mono nere ogochora abagambi, okeyia oyomo, oimokererie oyonde aria. Ee, ayanchire nere ng'aki kerabe tinyarekaneti, bono rende n'Omonene bwancha. Namba ibere, kerabe nkwarenge oo, kwarenge oo kare, naende nabo oigwete ng'a nabo bakoa, batakoeti, manya ng'a egutwa teri koba ekiara ase ekiare. Narabani ishirini na saba ebungo ishirini na ine. Eri gwaikereire Josephine. Emereng'anio. 27 ebungo 24. Egoteba. Eh. Egoteba, Obonda tibori kogenderera kobao botambe, Eh. na egutwa y'obogambi teri kogenderera kobao ekiara ase ekiara. Aya tiga igo onye mbakoeti, aya isaneka ng'aki eraundi eye etari rero, eyio amang'ana ayio tiga aere roho. Abanto mbare barikire. Ere ekonda, ere nkorikwa konde gwensi, orikire lakini tori gotibitisa amang'ana aria atakeire ase orikire. Omwalimu akonya goteba ng'a I will not come today because of unavoidable circumstances. Erio iga akwane egesongo ng'ere tinyuma tari gochia sukuru rero. Orakorete ruchia absent lakini omoerio bwa omotienyi arori chibesa. Meroberi yonsi orikire onye tori koyekora ase oboikeranu, biasara binde bionsi ogokora onye tori kobikora ase oboikeranu, nchera ende yonsi okwerigeria onye tori kwerigeria ase oboikeranu, aya nenkware ekorarera amagena etabiareti.